Assalamualaikum teman-teman. Selamat datang kembali di channel saya Firman Tata. Hai teman-teman. Kali ini kita masih melanjutkan permainan Harvest Moon ya teman-teman. Seperti biasa kita melatih anjingnya dulu ya teman-teman. Supaya anjingnya cepat pintar dan nanti akan kita ikutkan lomba teman-teman. Hari ini lagi turun hujan ya teman-teman, jadi tanamannya gak usah disiram ya teman-teman. Sekarang kita cari sesuatu untuk dijual ya teman-teman, agar uang kita cepat bertambah banyak. Kita harus mengumpulkan banyak uang ya teman-teman, agar bisa beli sapi, domba, dan ayam ya teman-teman. Nah, kali ini kita akan mencari powerberry ya teman-teman. Tadi saya sudah membaca cara mendapatkan powerberry di Google. Salah satu powerberry itu ada di pohon dekat gunung ya teman-teman. Nah, sekarang kita cari powerberry-nya di sana. Tapi sebelum itu kita ambil kapak dulu ya teman-teman. Kita ambil kapaknya untuk menebang pohonnya. Ayo kita cari pohonnya teman-teman. Pohonnya mana ya?
Ayo kita cari terus ya teman-teman sampai dapat. Pohonnya sangat banyak teman-teman, jadi susah untuk menemukannya. Kita coba di pohon yang satunya teman-teman, siapa tahu power berry-nya ada di dalam sini teman-teman. Jangan tebang. Oh, ternyata di sini power berry-nya teman-teman. Nah, kita sudah dapat satu power berry ya teman-teman. Power berry ini fungsinya untuk meningkatkan stamina kita ya. Jadi semakin banyak power berry yang kita kumpulkan, stamina-nya semakin meningkat teman-teman. Nah, kalau begitu kita langsung pulang saja teman-teman. Kita kembali ke rumah untuk istirahat, karena kerjaan hari ini sudah selesai ya. Kita taruh kapaknya dulu. Tanggal 8 nanti ada festival Dewi Spring di lapangan ya teman-teman. Nanti tanggal 8 kita ke lapangan. Kita lihat cuaca besok dulu ya teman-teman. Oh, besok cuacanya cerah ya teman-teman. Jadi besok kita bekerja keras lagi untuk mencari uang yang banyak. Nah, sekarang kita mau istirahat dulu ya teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya video dari saya. Semoga teman-teman menyukai video saya, dan terima kasih banyak sudah mampir di channel saya. Jangan lupa klik tombol like, comment, subscribe, dan jangan lupa klik loncengnya juga ya teman-teman, agar teman-teman tidak ketinggalan updatean video terbaru dari saya. Nah, nanti kita akan melanjutkan gamenya di video saya selanjutnya ya teman-teman. Terima kasih banyak ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.